Jangan lupa subscribe Zebra Musik. Iya, okay? bener. Ya, assalamualaikum. Tetap semangat, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan-hujan bro, dapat orderan di Happy bro. Ini lebihan bro, efek hujan bro. Orderan Gojek ya, Mbak? Hah? Iya, atas nama Driver Gojek. Iya, tak tunggu di depan ya, Mbak? Oke. Oke, sahabat YouTube ya, kita akan melakukan pengantaran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sahabat YouTube ya, welcome back to my channel. Jumpa lagi bersama kami di sini. Ojol kota kraksaan doa sore hari ini menjelang maghrib ya, sudah maghrib ini ya. Semoga ridha Allah, syafaat Rasulullah, restu kedua orang tua dua dan guru dan juga para pemimpin selalu menyertai kita, amin. Oke sahabat YouTube ya, ini lagi hujan ya bro, kraksaan diguyur hujan begitu ya. Kita akan melakukan pengantaran ya. Oke, menuju ke arah barat, area kraksaan ya bro, Pantura ya. Tuh, seperti biasa dengan tunggangan sang kuda besi ya bro. Weh, gelap dulu bro. Oke, ini adalah pertigaan semampir ya bro. Tuh, oke. Masih nyampe jembatan semampir ya bro.
ikon penghubung kota Kraksaan dengan Pajarakan, bro. Begitu. Oke. Tadi agak deras ya, bro. Kalau sekarang ini sudah lumayan ya. Agak sedikit gerimis ya, bro. Tuh. Bismillah. Basah-basahan, bro. Hujan-hujanan, bro. Gitu. A few moments later.